Assalamualaikum, hari ini kita mau nyobain minuman yang lagi viral nih, Love Story. Dan ada minuman dalgona kopinya di bawah. Assalamualaikum Kak. Kak, ini menunya apa aja nih Kak minumannya? Menunya banyak juga. Oh banyak. Oh ini ada ininya ya? Ada. Oh harganya, varian harganya mulai dari 10.000 ya Kak? Sampai Itu ada dalgona, tapi dia dalgona cuma dua rasa aja. Oh, ada dua rasa dalgonanya. Dalgona apa Kak yang satu lagi nih? Kopi sama coklat. Kalau dia yang boba 10, kalau dia yang nggak pakai boba dia 5. Bentar ya.